Ҫӗмӗрле районӗнчи Юманай шкулне эпӗ Чӑваш Республикин ҫыравҫӑсен пӗрлӗхӗпе пӗрле кайса килтӗм. Пӗр ушкӑн, унта питӗ нумай ҫыравҫӑ, сӑвӑҫ пухӑнса карӑмӑр. Питӗ лайӑх кӗтсе илчӗҫ. Шӑп та лӑп ҫав кун Юманай шкулӗнче питӗ пысӑк уяв ирттерчӗҫ. Ҫак шкул директорӗнче ӗҫленӗ Севастьян Михайлович Архиповӑн Хисеп хӑмине уҫрӗҫ. Юманай шкулӗ чӑнах та питӗ хитре вырӑнта вырнаҫнӑ. Уява питӗ нумай ҫын килсе ҫитнӗ. Шӑп та лӑп ҫак шкулта вӗреннӗ паллӑ ҫынсем, унсӑрӑн пуҫне хисеп туса чӗннӗ ҫыравҫӑсемпе сӑвӑҫсем. Пӗтӗмпе пурте пӗр-пӗринпе калаҫаҫҫӗ, кулаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ, ыталанаҫҫӗ, пӗр-пӗрне ырлӑх-сывлӑх сунаҫҫӗ. Кунсӑрӑн пуҫне ӗнтӗ Хисеплӗ хӑнасене те, паллӑ ҫынсене те тата кам калас тенисене пурне те сӑмах пачӗҫ. Кашни хӑйӗн кӑмӑлне ҫӗклесе, кашни хӑй мӗн калас тенине хӑпартланса ҫак шкулта вӗренни ҫинчен, ҫак шкулпа ҫыхӑннӑ пурнӑҫ саманчӗсене аса илсе веҫех каласа пачӗҫ. Эпӗ те ҫав ҫынсем хушшинче ҫав кун пулнӑшӑн питӗ савӑнтӑм. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек чыслӑ уява унӑн хӗрӗ пире хисеплесе чӗнни маншӑн питӗ сум пек туйӑнчӗ. Мана та сӑмах пачӗҫ. Эпӗ те хамӑн чуна уҫса ҫакӑнта пухӑннисене те хам ятран та саламларӑм тата хитре чунлӑ сӑмахсем каларӑм, сӑвӑ вуласа патӑм, кӗнекесем парнелесе хӑвартӑм. Ҫак уяв ӗмӗрлӗх манӑн асра тӑрса юлчӗ. Вспомним всех поименно. Горем вспомним своим. Это нужно не мертвым. Это надо живым. Разве для смерти рождаются дети, Родина? Разве хотела ты нашей смерти, Родина? Пламя ударило в небо. Ты помнишь, Родина? Тихо сказала, вставайте на помощь, Родина. Славы никто у тебя не выпрашивал, Родина. Просто был выбор у каждого – я или Родина. Ой, зачем ты, солнце красное, все уходишь, не прощаешься? Ой, зачем с войны безрадостный, сын, не возвращаешься? Из беды тебя я выручу, прилечу орлицей быструю. Отзовись, моя кровиночка, маленький, единственный. Однажды мы вас потревожим во сне. Над полями свои голоса пронесем в тишине. Мы забыли, как пахнут цветы, как шумят тополя. Мы и землю забыли, какой она стала земля. Как там птицы поют на земле без нас. Как черешни цветут на земле без нас. Как светлеет река и летят облака над нами без нас. Помните, через века, через года, помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните, не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны. Памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Люди, покуда сердца стучатся, помните. Какой ценой завоевано счастье, пожалуйста, помните. Песню свою отправляя в полет, помните о тех, кто уже никогда не споет. Помните. Детям своим расскажите о них, чтоб запомнили. Детям детей расскажите о них, чтоб тоже запомнили. Память павших за свободу и независимость почтим минутой молчания. Встаньте. Уважаемые гости, дорогие ветераны, в России нет семьи, которую обошла стороной война. Все мы о ней помним. Не забываем о подвиге советского солдата, освободившего землю от, землю от фашистов. Победа казалась не только на фронте, как мы знаем, и, конечно же, в тылу. 2021 год в Чувашии посвящен трудовому подвигу строителей Сурского и Казанского оборонительных рубежей. Мы всегда будем помнить героические подвиги нашего народа в годы Великой Отечественной войны. Шари, бок. Становись. Смирно. Уважаемые ветераны, труженики тыла и гости сегодняшней встречи, мы кадеты кадетской школы генерала-майора милиции Архипова. Приветствуем вас. От души поздравляем с 76-летием победы в Великой Отечественной войне и присвоением столицы нашей республики, почетного звания города трудовой доблести. Год, посвященный подвигу строителей Сурского, Казанского оборонительных рубежей. Здесь не сшибались в битве брони, не погибал за взводом взвод. Враг не дошел, но к обороне, и здесь готовился народ. Здесь сделали все, что не сделали боги, руками невест, матерей и жен. От Пензы далекой до Волги родной оборонительный рубеж сооружен. Здесь было все, что нужно в обороне. Окоп, лед, дзоты, блиндажи. Займи рубеж и защищайся вроде. Хоть умирай, а берег удержи. Враг не дошел, страна остановила, разбит под Тулой, угнан от Москвы, здесь кровь бойцов не обогрела осенней высохшей травы. И самолеты не кружили, бросая смертоносный груз. Здесь наши женщины крушили промерзший на 2 метра грунт. Здесь роем пули не летели, не лезли танки на окопы. Здесь наши женщины потели, 40-градусный Не гибли люди в обороне, от пуль здесь не было смертей. Здесь кровь сочилась из ладоней, уставших насмерть матерей. Снаряды здесь лесов не рвали, взрывая землю к небесам. Здесь тайне девушки рыдали по там погибшим женихам. Здесь нет дымящихся воронок, залитых кровью по краям. Здесь стон стоял от похоронных по там сторонним морям. Враг не дошел, запад не разбит был. Вдали от этих сурских рубежей враг не дошел, но все равно спасибо строителям безмолвных блиндажей. Вечная память героям войны. Перед боем тихие, теплые вечера И покрыт тревожною сон тишиной. У вчерашних мальчиков гимнастерки новые И письмо от мамы с собой. Здесь всю ночь горела звезда одинокая, И туман прозрачный лежит у реки. Здесь березы белые, травы высокие, Враг не должен дальше пройти. А закаты алые, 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 Перед боем выстрелы не слышны. Не об этом вместе с тобою мечтали мы за 4 дня до войны. Полыхнули взрывы, и небо обрушилось. Солнце не прячет дыма стена. Спят березы белые, травы высокие. Забрала вас, мальчики, война. Отстояли родину в годы суровые, Нет следов далеких дорог боевых. Нужно, чтобы помнили мы с тобою, помнили имена героев своих. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом вместе с тобою мечтали мы за 4 дня до войны. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом вместе с тобою мечтали мы за 4 дня до войны. Ветеранам и труженикам тыла трехкратное ура! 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 Налево! Своей композицией скороспешной выступила перед нами кадетская школа имени Архипова. А сейчас у нас самый маленький чтец Лева Сотников читает стихотворение «Мама» Надежды Сотниковой «Трудовой подвиг». Давай. В октябре 41-го года правый берег Волги-реки защищать от фашистских налетов стали женщины и старики. Встали юные в голод и в холод На Чувашском родном берегу. Оборону призвали их строить, Чтобы быстро отпор дать врагу. Так трудились с киркой и лопатой, Рыли дзоты, окопы и рвы, Чтоб могли в обороне солдаты Фрицев бить, гнать из Волжской земли. Так победу в тылу приближали В минус сорок мороза зимой. От бессилья там погибали. Страшно было, враг под Москвой. В то суровое, грозное время Был построен Казанский обвод, Одолев тяжелейшее время, Трудовой наш советский народ. Сколько силы могучей вложили На окопы и блиндажи, Из замерзшей земли возводили Люди сумские рубежи. Враг чувашские земли не тронул, Остановлен подальше он был. Но земля помнит тихие стоны, Как победу трудом ковал тыл. Не забудем во веки веков Этот подвиг и героизм. 200 тысяч родных земляков, Там отдавших здоровье и жизнь. Уважаемые гости, дорогие друзья, в этом зале, гостеприимном зале сегодня нас собрала личность незаурядная, ветеран Великой Отечественной войны и педагогического труда, директор Яманайской школы Шумерлинского района, 60-е, 80-е годы прошлого столетия Архипов Севастьян Михайлович. Севастьян Михайлович Архипов – один из тех отважных солдат, кто сражался за Родину с первых дней и последних дней до войны. 8 января 2021 года ему исполнилось 100 лет. Его имя занесено в Книгу памяти Остовом Чувашской Республики и также краткую энциклопедию просвещения Красночитайского района. Память о герое-ветеране сегодня свято хранят его земляки. В 2016 году на здании Яманайской средней школы установлена мемориальная доска. Сегодня Яманайская школа достойно носит имя победоносца Севастьяна Архипова. Многогранная деятельность Архипова Севастьяна Михайловича находит в отражение в социальных сетях, блогах и также широко освещается как печатных, так и виртуальных СМИ. Телерадиокомпания имени Чувашии подготовлено ряд историко-документальных фильмов из цикла «Асла Щендерю. Солдаты Великой Победы», также серии патриотических радиопередач. Сейчас мы с вами посмотрим, познакомимся с, с ним, когда он был живой. Это был фильм заснят в 2013 году. Свет нужно выключить. Ҫул хыҫҫӑн ҫул иртет. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 68 ҫул ҫитрӗ. Ҫӗнтерӗве салтаксем, тылри ӗҫченсем, ачасем пурте пӗр пек кӗтнӗ. Вӑрҫӑ кашни ҫемьене хурлӑхпа инкек илсе килнӗ. Пин-пин салтак аманнӑ. Хӗрсем савнисемсӗр, амӑшӗсем ывӑлӗсемсӗр тӑрса юлнӑ. Тӑван киле таврӑнма пӳрнисене те суранӗсем пурнӑҫ тӑршшӗпех канӑҫ памаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ ҫӑмӑллӑн килмен. Апла пулин те ӑна ҫывхартас тесе пирӗн халӑх хывнӑ тӳпе чӑнласах пысӑк. Вӑрҫӑ асапӗпе терт-нушине, ҫухатӑва пирӗн асаттесемпе асаннесем епле чӑтса ирттернинчен паянхи ӑру тӗлӗнме пӑрахмасть. Вӗсен паттӑрлӑхӗпе эпир мӑнаҫланма тивӗҫ. Ҫӗмӗрле районӗнчи Юманайра пурӑнакан Севастьян Михайлович Архипов шӑпинче те вӑрҫӑ тарӑн йӗр хӑварнӑ. Ҫамрӑк чухнехи ӗмӗт-шухӑшӗсене татнӑ, сывлӑхне самаях хавшатнӑ. Севастьян Архипов Элӗк районӗнчи Тури Вылӑра 1921 ҫулхи январь уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Шкултан вӗренсе тухсанах Етӗрнери педучилищӗре пӗлӳ илнӗ. 1938 ҫулта Ҫӗмӗрле районӗнчи Юманай шкулӗнче кӗҫӗн классене вӗрентме тытӑннӑ. Ҫулталӑкран вара ҫамрӑка хӗсмете илсе кайнӑ. Каччӑ Киеври ятарлӑ ҫар округӗн артиллери полкне лекнӗ. 1940 ҫулта связист специальноҫне алла илнӗ вӑл. Тепӗр ҫул Севастьян Архипов сержант тӑнӑ полка Хӗвеланӑҫ Украинӑри Портянки станцине яраҫҫӗ. Июньте ҫӗрле тревогӑпа вӑратса чикӗ патне Владимир Волынск хулине илсе каяҫҫӗ. 41 ҫулта ман таврӑнмаллаччӗ. Ик ҫул служить тупала та халӗ. И вдруг ҫав ҫул сысса тухрӗ. Июньте вӑрҫӑ ноябрь килмест. Все июньте вӑрҫӑ пуҫласа каруша. Май уйӑхӗнче уже пире граница хӗрне илсе карӗҫ. Петропавловск-Камчатск это Петровск Волынский ятлӑ хула. Ҫав хула ҫывӑхӗнче пӗр пуҫа мӗн Немӗҫсене тӗл пултӑмӑр. И вот пӑсамӑн чухне вара ҫапӑня тавӑнса кӗчӗ те эпир уже все. Ӗнтӗ вара пуҫа пӑрҫа пуҫласа кар. Ветеран вӑрҫӑ пуҫланнӑ куна лайӑх астӑвать. Июнӗн 22-мӗшӗнче нимӗҫ самолечӗсем пирӗн ҫӗршыв ҫӗрӗсем ҫине бомбӑсем пӑрахма пуҫланӑ. Ун чухне совет салтакӗсен алӑра хӗҫ-пӑшал та пулман. Вӑрҫӑ кӗтмен ҫӗртен пуҫланнӑран чакма тивнӗ. Хӗвеланӑҫ Украина тӑрӑх Днепр, Днестр шывӗсем урлӑ каҫса Чернигов патне ҫитнӗ совет салтакӗсем. Венеци хули патӗнче эп командир взвода пулса вара мене целый танксам илтӗмӗр, эшелон даже, эп ертсе пынипа. И вот мана сразу ҫав хыҫҫӑнах это старший сержант звани пачӗҫ. Гварди старшин даже, гвардеец пулса. Эп то танкист пулман, летчик пулман только. Итесе веҫ пулнӑ. Мӗнде артиллерист эп, мӗнде пулнӑ, связист пулнӑ, мӗнде. Унтан эп пулнӑ, это артиллерист, минометчик пулнӑ, зенитчик пулнӑ и пехота. Ҫавса веҫмӗн проходит он эп. Нежин Лубна хули ҫывӑхӗнче совет салтакӗсене ункӑна илнӗ тӑшман. Кам мӗнле пултарнӑ, ҫавӑн пек ҫӑлӑнса юлма тӑрӑшнӑ. Севастьян Сула юхан шывне чӑмнӑ. Ман пулӗ халь те ларать щикра. Ҫав пулӗне не Лубна хулпанче Сула хӗрӗнче ҫитрӗмӗр те Вара пире танк сӳтсе тухрӗ. Чӑваш ачисем те пурччӗ унта. Танк тапратнӑ шатӑрта тӑрма. Эп малта пӗркесе веҫ пӗтрӗҫ унта. Хорошо эп ӗнтӗ ядернта педучилище вӗреннӗ чухне сӑрӑран ним те пикше каҫатӑмӑр. Пӗлетте сӑра, сӑра, мӗнте сарлака кунта. Сура шывӗ, сӑр шывӗ. Сур тата кунта пароходсам ҫӳреш ташӑ. Ҫан урлӑ ним те икше каҫатмӑн те бар. Вот мана ҫамта мӗн ту ядро завчӗ сӑрӑ ҫинче ишме вӗренни мана пил пулӑшрӗ. Бес пӗтӗмпе хывӑнман-ҫке. Пӗтӗмпе шалта пӗтӗмпех шӑва сикрӗм. Путма тапрам шӑва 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 то ҫӑвара шыв кӗрсе кар. Мана ҫанта пӗр лейтенант курать те шӑчӑ парса туртса кӑларса вара ҫӑлӑнса юлтӑм. Аманнӑ пулин те тыткӑнран ҫӑлӑнса юлма пултарнӑ каччӑ. Пӗчченех шурлӑхсем, юханшывсем урлӑ каҫса Кивӗ Оскол хулине ҫитнӗ. Ункӑран аран-аран тухнӑскере хамӑрӑннисем тӗплӗн тӗрӗсленӗ. Кун хыҫҫӑн миномет дивизионне янӑ ӑна. 1943 ҫулта Севастьян Архипов тӑнӑ чаҫсем тӑшмана Курск патнелле хӑвалама пуҫланӑ. Ҫӗрле Днепр урлӑ каҫнӑ хыҫҫӑн фашистсен ункине ҫакланнине ӑнланса илеҫҫӗ. Юнлӑ ҫапӑҫура пирӗн ентеш йывӑр аманать. Ӑна снаряд ванчӑкӗ пырса лекет. Тепре манса пире мӗнетте Днепр ҫинче пырать ун чухне. Вара чухне да, ҫав та. Бомба пӑрахрӗҫ те ҫавӑнта вара ҫакӑнта осколок шӑйӑрса кар. Вара сразу тепӗр каҫ ҫине илсе каҫ, каҫ кӑнтӑрлама ҫук, вара каҫпа лодкӑпа илсе каҫрӗҫ те. Вара Пирятин хулинче выртрӑм эп раненипа. Сипленнӗ хыҫҫӑн каллех алла пӑшал тытса ҫапӑҫӑва вирхӗнет ентеш. Хӑйне пӗрре те шеллемест. Польшӑри Остов, Рожков, Скальмежище Новый хулисенче комендант пулса тӑрать. Поляксен калаҫӑвне ҫӑмӑллӑнах ӑша хывать. Пӗр юлташ Не можешь сам звонить, если офицер барышка тет. Главное, знание языка. И польская пӗрентӗшпе малтана унта кайиччен. Фашистла Германи ҫар техникипе питех те вӑйлӑ пулнӑ. Ахальтен мар ӗнтӗ хӑрушӑ та аркатуллӑ вӑрҫӑ тӑватӑ ҫула тӑсӑлнӑ. Темӗнле йывӑр пулсан та Тӑван ҫӗршыв ирӗклӗхӗшӗн, ырӑ малашлӑхӗшӗн Мускав ҫывӑхне талпӑнса ҫитнӗ тӑшмана хӑваласа хӑйӗн йӑвинче, Берлинта парӑнтарнӑ совет ҫарӗ. Тӳрӗ кӑмӑлпа хӑйӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Севастьян Архипова Польша халӑхӗ тӑван тӑрӑха ярасшӑн пулман. Ҫӗнтерӗве вӑл ҫав ҫӗршыврах, Гажув Великопольскинче кӗтсе илнӗ. Пӑрахса панӑ Даже любой ухта хӑнана чӗнет, даже мӗн тӑвать, алӑ парса туса илсе савӑнса кайчӗҫ. Эп ун чухне вуз школӗнче пулса, халӗ эпир каҫпа да пырса ларатпӑр та, дежурнӑй да салтак тӑшта. Подъем, тет, Пойда кончился, тет халь. Вперед, пойда кончился, эх, автобатса вилтӗмӗр те. Карӑмӑр хула хушшинче только автобатпа шатӑртаттарса ҫаврӑнатпӑр. Эй, халӑх, тухнӑ веҫ. Давать, анда. Вара унта хула варринче пирӗн салтаксем те вилнӗ ҫав вара пӗнюрӗҫ. Асӑнса, вӗсем пӗр асӑнта пӗр ҫав салтаксене. Ҫулталӑк пурӑннӑ. Ҫав комендатура ӗҫлесе пырса. Да-да. Совхоз только кам учитель сразу демобилизовать. Ман мӗн ҫук, туккӑмӗ ҫук алра. Вара тепӗр ҫулта ҫавах мӗн турӗҫ, демобилизовать турӗҫ. Хӗсмет вӑхӑчӗ Севастьян Михайловичӑн тепӗр ҫултан вӗҫленнӗ. Паттӑрлӑхпа хастарлӑх кӑтартнӑшӑн вӑрҫӑ ветеранне чылай медаль орденпа наградӑланӑ. Малтан шутламан сывӑ юлап тесе вӑрҫа кӗнӗ чухне. Унта Бомбить тӑваҫҫӗ те страшно. А пулемете шатӑрттараҫ. Артиллерисем параҫ. Май ҫук пурӑнма та сывӑ юлап тесе. Эп хам та уже шашкалах апанса. Мӗнте. Малтан Пирятин хулинче выртрӑм. Полтава школҫра. Унта Киевра выртрӑм. Икӗ госпитальте. Орден отечественной войны первой степени. Орден отечественной второй степени. Орден Красной Звезды ятлаган. Винница патӗнче эпир целое шон танк килтӗмӗр. Дебесе килсе лартнӑ, пушатайман. Самолет сам даже илтӗм. Эп командир взвода пулса кӗрсе карӑмӑр. Нимӗҫсем шатӑрса тӑраҫҫӗ, эпир тоже хирӗҫ тухса тарӗҫ вӗсем. И вот мана сразу ҫав танксене илнӗ комиссар батальона. Да. Выйти из строя архив хӑраса карам. Мӗн пулнӑ, потому что персе пӑрахать ку. Награждаю орденом Красной Банд. Савӑнсах карам. Ну, терӗ ку еще. Малта хӑрап, выйти из строя терӗ хӑрап. Остальные все будут награждать, все. Медаль ӳкерет тесе салтаксене. Тамӑк виттӗр тухнӑ, главное, тамӑк виттӗр тухнӑ. Вот ҫав самый главный телей. Пурнӑҫра хура-шурне каярахпа та нумай курма тивнӗ ун. Анчах вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи кунсемпе вӗсемпе ниепле те танлаштарма ҫук. Ҫакӑ ман истори, манӑн пурнӑҫ, каласа парать Севастьян Архипов. Ҫуралнӑ ен ӑна хурлӑхлӑ хыпарпа кӗтсе илнӗ. Пушар кил-ҫуртне тӗп тунӑ. Тӑванӗсем Ҫӗпӗртен нумаях пулмасть таврӑннӑскерсем ҫӗрпӳртре пурӑннӑ. Йывӑр чирлӗ амӑшӗ ывӑлӗ таврӑннӑ хыҫҫӑн тепӗр куннех ҫӗре кӗнӗ. 1947 ҫулта Юманай шкулӗнче тепӗр хут вӗрентме пуҫлать ентеш. Каярахпа Иван Яковлев ячӗллӗ пединститут пӗтерет. Пуҫаруллӑ та ӑслӑ-тӑнлӑскер 20 ҫул шкул директорӗнче ӗҫлет. Шӑпах вӑл тӑрӑшнипе паянхи вӗренекенсем ҫӗнӗ те хӑтлӑ шкулта ӑс пухаҫҫӗ. Севастьян Михайлович мӑшӑрӗпе пилӗк ача ҫуратса тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ. Красноармейски районӗнчи Тусай ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Ольга Александровна та учительте тӑрӑшнӑ. 33 ҫул чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентнӗ, фольклор ушкӑнӗ йӗркеленӗ. Тӑван халӑхӑмӑрӑн ырӑ йӑли-йӗркине упраса хӑварассишӗн ырми-канми тӑрӑшнӑ, Хисеп грамотисене, парнесене тивӗҫнӗ. Ачисем ҫемье династине малалла тӑсаҫҫӗ. Хӗрӗсем Людмилӑпа Надежда, мӑнукӗсем Валя, Максим тата Яна учитель профессинех суйланӑ. Халь балл ӗҫмелли пур. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн каяттӑмӑш таҫта ҫӑкӑр шасак ҫумӑрла каяттӑмӑрччӗ. Шупашкара та ҫитнӗ та мӗнпе ҫӑкӑр шыраса. Вот мӗнле пурнӑҫ пултӑм. Халь что, халь, пожалуйста, пусма вӗҫӗнчех ҫӑкӑр лапкисем лараҫҫӗ. Иксӗмӗр те учитель пултӑм. Ачасем вӗрентнӗ ҫамрӑксем. Телейлӗ пурччӗ тоже. Мӑшӑрӗн, ачи-пӑчин, мӑнукӗсен ӑшши тата пулӑшӑвӗ Севастьян Михайловича ватлӑхра та вӑй-хӑват парса тӑрать. Тӑхӑр теҫетке урлӑ каҫнӑ ветеран паян та ҫирӗп те яштака курӑнать. Хусканӑвӗ вӑр-вар, калаҫӑвӗ ҫыпӑҫуллӑ, ӑс-тӑнӗ ҫивӗч. Сахал мар хура-шур тӳссе ирттернӗ пулин те пурнӑҫа юратма пӑрахман вӑл. Ял-йышпа, кӳршӗсемпе хутшӑнать, ҫула вӑрмана ҫитсе килме те ӳркенмест. Ӗлӗкхилех кӗнеке, хаҫат-журнал вулать, телевизор пӑхать. Ҫывӑх ҫыннисемпе пӗрле ларса канашлама юратать. Кану кунӗ ҫитессе хӑнана мӑнукӗсем килессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтет ветеран. Вӗсем ыйтсан вӑрҫӑ ҫулӗсене каласа кӑтартма хирӗҫ мар вӑл. Ҫитӗнекен ӑрӑвӑн историне пӗлмеллех тесе шутлать. Вӑрҫӑра пуҫ хунисене, унтан таврӑнсан сурансен пула вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗнисене, тӑлӑха юлнӑ салтак арӑмӗсене, тыл ветеранӗсене асра тытма вӗрентет. Сейчас открывается волшебный занавес музыкальной гостиной «Мерчень» под названием «Песни великого подвига». И сегодня вместе с нами профессиональный уникальный коллектив, музыкальный коллектив. Это Чувашская государственная академическая симфоническая капелла. И я приглашаю к микрофону ведущую концертной программы Екатерину Александровну. Встречаем. Добрый день, дорогие гости, всех собравшихся в этом зале на тематической встрече «Земной поклон Творцам Победы» приветствует хор Чувашской государственной академической симфонической капеллы, художественный руководитель и главный дирижер, народный артист Российской Федерации профессор Марис Яклашкин. В завершении года, посвященного трудовому подвигу строителей Сурского и Казанского оборонительных рубежей, сегодня, дорогие друзья, мы предлагаем вам вспомнить песни фронтовой поры. Песни, которые рождались в окопах между атаками, служили подмогой в бою, напоминали о доме, были весточкой родным и любимым, символом верности и отваги, веры в правое дело. Строительство оборонительных сооружений Сурского рубежа – одна из героических, но, к сожалению, малоизвестных страниц нашей истории. Решение об их строительстве Государственный комитет обороны принял в октябре 1941 года. Если на войну всего были призваны 208 человек, то на окопы 170 тысяч. Прежде всего это женщины и подростки, которые трудились в тяжелейших условиях, самые сильные морозы, порой доходившие до 40 градусов. Именно они, наши хрупкие женщины и совсем юные подростки, строили линии обороны, которые в случае взятия Москвы должны были задержать гитлеровские войска на поступах к Казани. Строительство рубежей – это пример трудового подвига чувашского народа. Вся сила духа и величие простых людей, сплотившихся в тяжелую годину, не забыты. Они живы в воспоминаниях ветеранов, запечатлены на страницах книг и в песнях. На четвертый день войны было написано уже около 100 песен, и многие из них звучали как набат, как призыв встать на защиту Родины. Нашу встречу откроет произведение Сергея Прокофьева «Вставайте, люди русские» из кантаты Александр Невский. На сцене хор симфонической капеллы, дирижер Татьяна Давыдова. Война как ком катилась по дорогам, неся разруху, голод, смерть и боль. Осталось их в живых совсем немного, принявших первый, самый страшный бой. В атаку шли за правду, за отчизну, за мир, за мать с отцом, за добрый дом, чтоб защитить от ужасов фашизма права на жизнь, что рушились кругом. Василий Соловьев-Седой на стихи Михаила Матусовского «Баллада о солдате». Шел без привала, шел. столетие героя Севастьяна Михайловича Архипова мы с огромным уважением вспоминаем доблестные боевые и трудовые подвиги ветерана, его неоценимый вклад в образование и культуру чувашского народа. Вся фронтовая и послевоенная жизнь Севастьяна Михайловича достойна настоящей книги. Доблестный воинский труд отмечен орденами Красной Звезды Отечественной войны первой и второй степени, медалями за победу над Германией, медалями Георгия Жукова. Чувашский офицер был военным комендантом в двух польских городах – Рожков и Новы Скальмежицы. Севастьян Михайлович принадлежит к легендарному поколению победителей и созидателей, которые с честью прошли через тысячелетия испытания военного времени, после войны восстанавливая страну. Жизненный путь учителя-фронтовика Севастьяна Архипова, его беззаветная любовь к родине, участие в ее судьбе является достойным примером для всех нас. Ну а мы с удовольствием продолжим вспоминать песни фронтовых лет. Война породила гигантскую песенную культуру. И в долгие годы, и в долгие годы после создавались десятки подлинных шедевров о солдатах, выживших и погибших, о невзгодах, потерях и лишениях. И достойным примером этого является песня нашего чувашского композитора Василия Воробьева, которую композитор написал в годы Великой Отечественной войны на стихи Ильи Тукташа. «Белая голубка» Шура Кавагарчин. Шура, Анатолий Новиков на стихи Рублева. Ариоза матери из кантаты «Нам нужен мир». Солистка, лауреат международных конкурсов Анастасия Федорова. Все люди спят, но мать не спит сейчас и не смыкает мать усталых глаз. Была война, был сын, убит в бою, прикрыл он сердцем родину свою. Пред ним открыта была Быть ученым мог, он стал поэтом мог. Он дочь земной, он верит мать и жен, Остался хлеб и сон, и сын Все люди спят, но мать не спит сейчас, и льются слезы из усталых глаз. И много дней, и много лет она все сына ждет, а сына Помните строки из известного фильма «После боя сердце просит музыки вдвойне». Музыка и война, казалось бы, два несовместимых понятия, но именно песня помогла русскому народу выжить в страшное время войны, выстоять и победить. Песни о родине, о встрече и разлуке, об утрате и надежде были духовным оружием фронта и тыла и мотивировали наших солдат на подвиг. Наш концерт продолжит музыка Кирилла Молчанова на стихи Константина Симонова. Песня Женьки из оперы «А зори здесь тихие». Жди меня, и я вернусь, только очень жди. Жди, когда Никуда от этого не деться, не познать покоя тишины. Остается вечной болью в сердце сын, не возвратившийся с войны. Для вас прозвучит песня Евгения Мартынова «Баллада о матери». Исполнит Юлия Маркитанова. Постарела мать за много лет, А вести от сына нет и нет. Но она все продолжает ждать, Потому что верит, потому что мать, И на что надеется она. Много лет, как кончилась война, Много лет, как все пришли назад В раны мертвых, что в земле лежат. Сколько их в то дальнее села, Мальчиков безусых не пришло. Нас сюда прислали по весне фильм документальный о войне. Все пришли в кино и старина. Кто познал войну, никто не знал. Перед горькой памятью людской разливалась ненависть рекой. Трудно это было вспоминать. Вдруг с экрана сын взглянул на мать. Мать узнала сына в тот же миг, И пронесся материнский крик. Алексей, Алешенька, сынок! Алексей, Алешенька, сынок! Алексей, Алешенька, сынок! Словно сын ее услышать мог. Он рванулся из траншеи в бой, Стала мать прикрыть его собой. Все боялась, вдруг он упадет, Но сквозь воды мчался сын вперед. Алексей, кричали в земли, Алексей, проси, гони! Как сменился, сын остался жить, Просит мать о сыне повторить. Просит мать о сыне повторить, Просит мать о сыне повторить. И опять в атаку он бежит, Жив, здоров, не ранен, не убит. Алексей, Алешенька, сынок! Алексей, Алешенька, сынок! Алексей, Алешенька, сынок! Словно сын ее услышать мог. Дома ей все чудилось кино. Все ждала. Вот-вот сейчас в окно. Посреди тревожной тишины Постучится сын ее с войны. песня вместе с отчизной прошагала с нашими солдатами с самого первого выстрела и до победного ее окончания. И сейчас, дорогие друзья, для вас прозвучат два хита Матвея Ландера. На стихи Ильи Селевинского «Черноглазая казачка» и на стихи Михаила Исаковского «Легендарная Катюша». Черноглазая Давида Тухманова на стихи Анатолия Поперечного «Аист на крыше». Солистка Анастасия Федорова. Где это было, когда это было, в детстве, а может во сне? Аист на крыше гнездо для любимой свил по весне. Чудился мне он в странствиях дальних символом верной любви. Люди, прошу, не спугните случайно аиста вы. Люди, прошу я, потише, потише, ой, ты пусти Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле. Аист на крыше гнездо с аистенком ночью и днем бережет. Ну а в том доме под крышей девчонка счастья ждет. Люди в Нью-Йорке, Берлине, Париже, верьте друг другу и мне. Аист на крыше, счастье под крышей, мир на земле. Люди, прошу я, потише, потише, ой, не пусти Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на Люди, прошу я, потише, потише, войны пусть идут во мгле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на Совсем скоро мы с вами проводим уходящий год. Кто-то с радостью, кто-то с облегчением, а кто-то с грустью. Ведь этот год был для нас разный. И, конечно же, впереди нас ждут новые встречи, новые радости. Но уж от чего больше зависит от нас самих. Дорогие друзья, мы от всей души поздравляем вас всех с наступающим Новым годом. Пусть в наступающем году у вас будет 365 солнечных дней, обилие добрых встреч и улыбок. И для вас прозвучит песня Евгения Крылатова на стихи Леонида Дербенева. Песня о снежинке. Когда уходит год молодой, а старый год не Снежинку желает. таким он и будет. Так пусть ваш наступающий год будет счастливым. Мы вам всем желаем крепкого здоровья, оптимизма и бодрости духа. Ну и в завершении нашей встречи еще одна предновогодняя песня. Ҫӗршыв тӗрекӗ туслӑ ҫемьесенче. Кил-йышра пурте пӗр шухӑшлӑ пулсан пурнӑҫӗ те малалла каять. Архиповсен ҫемйи туслӑ пулни вӗсем педагогсен династине тытса пынинче курӑнать. Паянхи кун пӗтӗмӗшле илсен вӗрентекенсен стажӗ 550 ҫул ытла. Ӑна пуҫараканӗ Севастьян Михайлович Элӗк тӑрӑхӗнчи Тури Выла ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ачисене вырӑс чӗлхипе литературине ал сакӑр ҫул хушши вӗрентнӗ. Уйрӑмах 20 ҫул ытла директор пулнӑ. Ҫав вӑхӑтра Юманай шкулӗн ҫӗнӗ ҫурчӗ, ачасем тата вӗрентекенсем валли интернатсем туса лартнӑ. Унӑн малашлӑхри ӗҫне йӗркелесе ярассипе сахал мар тӑрӑшнӑ. Паянхи кун ҫак шкул республикӑра чи лайӑххисенчен пӗри. Малтанхи йӑла-йӗркене упраса аталанса пырать. 2016 ҫулта Юманайри вӑтам шкулта хастар педагог ячӗпе асӑну хӑми уҫнӑ. 2017 ҫултанпа шкул Севастьян Архипов ячӗпе хисепленсе тӑрать. Асӑну хӑма уҫасси вӑл ытларах пулчӗ ӗнтӗ, мӗнле калас, вӗренекенсенчен, вӗренекенсенчен. Кама вӗрентсе кӑларнӑ вӑл. Чӑнах та пӗтӗм ҫӗршывӗпе сапаланса пӗтнӗ. Сарӑ кайӑксемпе, кайӑксем пек сапаланса пӗтрӗҫ вӑл вӗренекенӗсем. Вӗсем хушшинче полпред, пирӗн полномочный представитель Волков Леонид Валерьевич. Эпир ҫемье ачинчен чун-чӗререн атте, анне, атте ӗҫне-хӗлне хакланӑшӑн, ҫак хисеп хӑмипе чысланӑшӑн эпир ачисем ял-йыш чун-чӗререн савӑнатпӑр. Чӑнах та ҫакӑнта хутшӑннӑ ҫынсене питӗ пысӑк тав сӑмаххи калас килет, ҫак ӗҫе тума пулӑшнӑ ҫынсене. Тури вӑлти Архипов Севастьян. Баллада. Аннесем кӑмакана ҫӑкӑр хывнӑ майлах Севастьян яшлӑхне вӑрҫа хыврӗ йӑлтах. Пӗр пайне вӑл хӑварчӗ Мускав патӗнче, тепӗр пайӗ ҫӳрет Сталинград уйӗнче. Ыттисем Курск енче, Венӑра, Прагӑра, Рейхстаг ҫийӗн вӗл-вӗл вӗлкӗшен ялавра. Ма хитре ҫуркуннен ытарми йӑл кулли. Ма тесен вӑл ҫӗнтерӗвӗн ырӑ палли. Севастьян ыталатчӗ ӑна ротӑри мӑлтаван. Эсӗ Атӑл ҫинчи парӑнми арӑслан. Ҫапӑҫса чунсӑрлатрӑн фашист хурахне. Эс кӑлартӑн тӳрре ҫут тӗнче шанӑҫне. Ҫук, Иван тет ӑна Элӗкҫӗрӗн каччи. Пирӗн туслӑх, ак мӗн ҫӗнтерӳ туптавҫи. Чӑнкӑр-чӑнкӑр тӑвать ҫичӗ орден-медаль. Ҫӗмӗрле хыҫа юлчӗ, хыҫа юлчӗ Шӑхаль. Тӑр-тӑри вирхӗнсе ҫӗкленет йӑвинчен. Ҫӑвасьян килсе ҫитрӗ тӗнче вӑрҫинчен. Акӑ кивӗ хапха, тури вылӑм, салам. Чим-ха, мӗн ку? Ҫуннӑ, кӗлленнӗ урам вӑрҫӑра та пушарччӗ, ялта та пушар. Эй, аттеҫӗм, аннем, хирӗҫ тух, сасӑ пар! Ҫӗнтерсе киле килчӗҫ пулсан ачӑрсем ҫӗнӗрен ҫӗкленеҫҫӗ тӑван ҫуртӑрсем. Война. Война всегда была суровым испытанием для всего народа, потому что победа зависела от сплоченности и веры людей. Сурский рубеж обороны – одна из героических страниц истории Великой Отечественной войны. Атте, эс иртнӗ вӑрҫӑра Патварӑн ҫапӑҫнӑ фронтра. Ҫӗре тасатнӑ тӑшманран, Сталинградран, Берлин таран. Сан орден пур, сан пур медаль. Анчах хӗн-хур иртмест ахаль. Телей курса пурнас чухне кӗрсе эс выртрӑн ҫӗр айне. Атте, сан пеккисем нумай. Чыслать пурне те юманай. Сӑвап хыпарсӑр ҫухалмасть. Ҫӗнтерӗве пӗр ҫын тумасть. Ял-йыш курать халь сан чуна. Тӗнче курать халь сан сӑна. Курхов та вилӗмсӗр полкра. Сана хӗрӳ йӑтса пырать. Атте, эс иртнӗ вӑрҫӑра Патваррӑн ҫапӑҫнӑ фронтра. Ҫӗре тасатнӑ тӑшманран, Сталинградран, Берлин таран. Хулган пек тытнӑ эп сана, эп сана. Эс хӳтлӗх маншӑн яланах, яланах. Тӑшман ӑмсанакан ыра Сыхлатӑп эпӗ ҫак полкра. Калатӑн эс сиртен пире, Калатӑн эс пиртен мире. Тӳпемӗр илтмелле мана, Эп тав тӑвап атем сана. Калатӑн эс сиртен пире, Калатӑн эс пиртен мире. Тӳпемӗр илтмелле мана, Эп тав тӑвап атем сана. Вӑрҫӑра чӑн-чӑн хутшӑннӑ паттӑрӗсем ӗнтӗ паянхи куна пурӑнса ҫитеймерӗҫ вӗсем. Вӑрҫӑ тылӗнче хутшӑннисем те питӗ сахаллӑн юлчӗҫ. Вӑрҫӑ ачисем кӑна ӗнтӗ ҫак вӑрҫӑ саманчӗсене пире каласа пама пултараҫҫӗ. Ҫак сӑваплӑ кун Севастьян Михайловича хисеплесе самаях халӑх пуҫтарӑннӑ. Кашниех асӑну хӑмине уҫнӑ ӗҫе вӑй хунӑ. Филологи наукисен кандидачӗ, халӑх шкулӗ журнал ӗҫтешӗ, тӑван ен культури тата тӑван чӗлхе кӗнекисемпе ӗҫ тетрачӗсен авторӗ Олег Кольев чӗлхеҫӗ вӑрҫӑ ветеранне халалласа сӑвӑ хайланӑ. Ҫӗр ҫине сарӑ ҫулҫӑ ӳксессӗн, тӑкӑнсассӑн Пилеш собаки, хӗрелсессӗн пилеш собаки, шкул енне тӗмсӗлсе пӑхан эсӗне, асӑнта шӑнкӑравӑн сасси. Пирӗн ватӑ учитель, пулӑс 70 ҫулта, пурпӗрех кӗр ҫитсессӗн чунупа эс шкулта. Ачасем ретӗн-ретӗн лараҫҫӗ, чунӗсем шурӑ хут пек таса. Вӗсене ыррине ҫавӑрасчӗ, яланах ҫакна тытнӑ асра. Пирӗн ватӑ учитель, пулӑс 70 ҫулта, пурпӗрех кӗр ҫитсессӗн чунупа эс шкулта. Миҫе класс вӗрентсе кӑларнӑ, пӗлӳ панӑ мӗн чуль ачана, вӗсенче кун-ҫулун пархатарӗ. Тав тӑва, пуҫ тайса тав тӑватпӑр сана. Архипов Севастьян Михайлович яланах пирӗн асра пулӗ. Халӑх шкулӗ журналта эпир нумаях пулмасть, ҫак журналта эпӗ ӗҫлетӗп. Ӑна асӑнса питӗ пысӑк материал кӑлартӑмӑр. Эпӗ ҫак журнала Ольга Александровна Архиповна, ун мӑшӑрне, ман учителе, пире лайӑх вӗрентнӗшӗн тав туса парнелесе хӑварасшӑн. Пурне те пысӑк тав. 20 ҫул хушши ытла шкул директорӗ пулса ӗҫлерӗ. Ну, хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлипех туса пычӗ. Халӑх вара унӑн ӗҫӗсене шута илсе шкулне те Архипов ячӗпе пачӗҫ. Халь вара эпир час-часах кунта килсе ҫӳретпӗр. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана час-часах аса илетпӗр, хамӑр ӑшра усратпӑр. Анчах та макӑрмастпӑр, хурланатпӑр. Мӗншӗн тесен эсӗ пирӗнпе пӗрле, эсӗ пирӗнтен уйрӑлман. Дорогие участники нашего сегодняшнего мероприятия, дорогие участники Великой Отечественной войны, ветераны вооруженных сил, ветераны труда и все другие остальные. Очень сегодня приятно было на этом мероприятии прослушать наши лучшие песни, прекрасное исполнение Академической симфонической капеллы. Мне эти песни тронули до глубины души. Я думаю, и вам также. И вот разрешите от имени Чувашской республиканской организации Ордена Отечественной войны первой степени, Общероссийской общественной организации ветеранов, Российский союз ветеранов, наградить грамотой коллективу Чувашской государственной академической симфонической капеллы за активное участие в подготовке и проведении мероприятий по патриотическому воспитанию и формированию здорового образа жизни у подрастающего поколения и плодотворное сотрудничество с ветеранской организацией. Председатель Осипов. Еще такой же грамотой награждается организатор Архипова Вера Севастьяновна. Спасибо за внимание. Это был хор, великолепный хор, профессиональный музыкальный коллектив Чувашская государственная академическая симфоническая капелла. И дружными аплодисментами мы провожаем наш прекрасный коллектив. Спасибо, спасибо вам огромное за ваше прекрасное и замечательное выступление. Ну а друзья, наш праздник продолжается. Я с великой радостью хочу пригласить еще одного председателя Совета ветеранов, пенсионеров войны, труда, вооруженных сил и правоохранительных органов Генриха Геннадьевича Васильева. Пожалуйста. Пока девчонки не ушли, вот есть такие слова прекрасные. Нам песня «Жить и строить» помогает. Вот действительно, сегодня вот мы Владимир Николаевичем друг сидели и говорили, как хорошо, как красиво. То есть, представляете, да? Вот хорошо. Представляете, да, вот во время фронта ходили вот с концерта, и какие ощущения были у солдат. Наверное, силы утраивались и, может быть, даже удеселялись. Ну и сегодня я еще хочу сказать, вот именно таким воинам Красной Армии, как Севастьян Михайловичу, наш народ, советский народ, разбил Гитлера и его прихвостней, потому что же воевали и другие государства против нас тогда, не только немецко-фашистская армада, но и именно вот строителям Сурского и Казанского оборонительных рубежей, о героизме, который сегодня показывали. И благодаря тому, что 28 предприятий во время Великой Отечественной войны в 1941 году эвакуированы были с оккупированных территорий тогда бывшего Советского Союза, начали уже в 41, к концу 1941 года выпускать 80% на войну, на военной промышленности продукцию. Именно поэтому мы победили. Конечно, далось это не просто 27 миллионов. И сегодня радует меня, как вот руководитель ветеранской организации, что вот дочери, правнуки, внуки не забывают. Мне вспоминается случай, когда дочь с Комсомольского района разыскала своего отца, который был похоронен в братской могиле под Псковом. И вот сегодня, да, Вера Севастьяновна, жив человек, пока его помнят. И очень хорошо, что вы о своем отце рассказываете. Ваши дети должны рассказывать своим внукам. Поэтому от имени Чувашской республиканской общественной организации ветеранов войны труда вооруженных сил и правоохранительных органов разрешите вам вручить медаль, которую мы учредили в честь 75-летия Победы от фашистской войны. Называется «За заслуги И фото Спасибо огромное, Геннадий Геннадьевич. С наступающим новым! Так, к микрофону приглашается председатель Совета ветеранов Чебоксарского городского совета Николай Николаевич Матвеев, пожалуйста. Добрый день, уважаемые ветераны, студенты, учащиеся, приглашенные. Сегодня встречаем мы действительно героя войны, героя труда, общественного деятеля Архипова Вячеслава Михайловича, который действительно с 1939 года по 1946 год находился на военной службе Воевал, действительно, награжден орденом Красной Звезды, два ордена Отечественной войны первой и второй степени, многими медалями. После увольнения работал учителем, директором школы, почти директором школы работал почти 20 лет. Уже после преклонном возрасте у нас он постоянно находился, числился вообще-то, работал в лекторской группе Совета ветеранов, Чебоксарского совета ветеранов. И проводил очень много работы в школах, встречи с учениками. Я скажу, что он буквально желая его, всегда его приглашали. И безотказно он выполнял это дело. Я считаю, что он настоящий наставник. Действительно, пример для нас. Но, и мы, идя навстречу 74-летие Победы и 75-летие Победы выпустили книгу. И при том он принял активное участие. Свои воспоминания здесь, действительно, как он воевал, на фронте находился, какие трудности, тем более был связистом, сержантом. Связист, вы понимаете, связист, наступление наступает. В обороне солдаты обычно в окопы, а связисты всегда на линии опять фронта. Тяжелая служба. Но он выполнял свой долг честно, добросовестно. Действительно, он заслужил подвиги, за подвиги, конечно, и большие награды. Его вот здесь, его как раз в этой книге, это мы выпустили как раз 70-летие Победы, и потом повторили этот выпуск в честь 75-летия идет славы. Как раз в этой книге очень подробно описано. Я хотел бы, чтобы кто хочет этой книги, мы выпустим. У нас немного осталось этой книги, так? Через Веру Севастьяновну, пожалуйста, обращайтесь, мы можем и обеспечить, кто хочет купить книгу. На выставке книга тоже присутствует и обложка, и статью. Спасибо вам огромное за это, это великолепный труд. Это хочу вас. Да. Я вот, я хочу я наступающим Новым годом пожелать крепкого здоровья. Год, конечно, год был сложный, тяжелый год, а следующий год, надеемся, что будет лучше, намного лучше будет. Будем. И хочется, чтобы ученикам учиться, чтобы легко было. Отличная учеба. А ветеранам желаю крепкого здоровья, чтобы дети любили и радовали своими успехами. Пусть всегда во всем сопутствует всем счастье и благополучие. Пусть всегда нас хранит и помогает наш милосердный Создатель. Спасибо. Спасибо огромное, Николай Николаевич. Архипископ перевода, это в Аликовском районе. И у нас сегодня среди нас доктор педагогических наук, профессор. Он много лет работал, возглавлял землячество Аликовского района. Иванов Александр... Владимир. Владимир Александрович Иванов, прошу прощения. Владимир Александрович Иванов. Тут сейчас промелькали кадры. Был и Шубасини, и другие многие там знаменитые люди, с кем дружил Севастьян Михайлович. Об этом он хорошо, конечно, знает. В школу приезжали наши, творческая наша интеллигенция. Это и Шубасини. Шубасини они встретились в 4 классе, когда Николай... Чи малтан тав тӑвасшӑн паянхи уява. Мӗншӗн тесессӗн декабрь уйӑхӗнче маршал Победы ҫуралнӑ. Ӑна тав Пире ҫӗнтерӳ туса парнеленӗшӗн. Пирӗн декабрь уйӑхӗнче ыран нумай Верховнӑй главнокомандующий ҫуралнӑ. Уншӑн та савӑнатпӑр. Вӗсем пире ҫӗнтерӳ парнелерӗҫ. Унтан Каламасӑрах паллӑ пирӗн директор Севастьян Архипов 26 ҫул ӗҫлентернӗ шкулта. Кам ӗҫлесе курнӑ шкулта, вӗрентӳ чӑтма йывӑр, пурте темте пӗлеҫҫӗ, пурте вӗрентеҫҫӗ, никам та вӗренесшӗн мар. Мӗнле чӑтса пурӑннӑ, школ хӑватнӑ. Ҫавӑнпа та эп каласшӑн, микрофон. Ҫук, ҫук, микрофонсӑр. Пирӗн учителӗн микрофонпа юрамасть. Сывлӑшшӑн вӑл. Эпир сирӗнпе савӑнатпӑр. Чувашская, автономная, советская, социалистическая, Юманайская школа пур пирӗн. Ҫавӑн директорӗ пулнӑ пирӗн Архипов хамӑр ентеш. Саламлатпӑр эпир сирӗнпе пӗрремӗш ҫӗнтерӳ тунӑ декабрь уйӑхӗнче эпӗ фашистсене хӑлха чикки панӑ под Москвой. Хӑвӑр пӗлеттерӗр, кам ертсе пынӑ. Сталинпа Жукова кӑтартрӗҫ. Ма савӑнмалла мар ҫавӑншӑн, паянхи уявшӑн. Эпир мӗнле каламалла, упаленсе унта пулӑшнӑ вӗсене, окоп тунисене кӑтартрӗҫ. Эпир унта камсем пулнӑ, ача-пӑчасем садсенчен кӑкарса хӑварнӑ урама ан тухса тарччӑр тесе никам та ҫук. Ҫавӑнпа та, тӑвансем, эпир кулянмастпӑр, савӑнатпӑр паян. Пирӗн ҫавӑн пек ҫӗнтерӳ никам ҫӗнтерме пултарайман. Гитлера ҫӗнтернӗ вӗт эпир сирӗнпе. Вӑл хӑй та ӗненнӗ, ку тӗлӗнтермӗш. Ҫавӑнпа та, тӑвансем, пурне те тав тӑватпӑр. Уйрӑмах пирӗн совет ҫарне, уйрӑмах Архипов салтака, уйрӑмах Верховный главнокомандующий Сталина, уйрӑмах пирӗн маршал Жукова тӑвӑллӑн ал ҫупса тавтапуҫ. Слушай, Вера, Вера, ein Moment. А кунта тата пушалӑх тесе шырарӑм, шырарӑм кӗтсерен те, а кунта пур Аттила, Жуковсен, Сталинсен умӗнхи пирӗн чӑваш халӑхӗн ертӳҫи, кунсен ертӳҫи. Чувашскую поэтессу в том плане, что она присутствовала на открытии мемориальной доски заслуженного работника культуры Чувашской Республики. Это наша любимая поэтесса Альбина Васильевна Юрадон. Здравствуйте. Мана та питӗ ӑнчӗ. Чӑваш Республикин ҫыравҫисен пӗрлӗхӗпе эпӗ те Ҫӗмӗрле районӗнчи Юманай ялне питӗ паллӑ кун, уяв кунӗ, асӑну хисеп хӑмине уҫнӑ ҫӗре лекрӗм. Пирӗн Союзран ҫавӑн пекех Михаил Николаевич Юхма та пулчӗ унта тата ытти ҫыравҫӑсем те. Питӗ лайӑх кӗтсе илчӗҫ. Сӑмах каларӑмӑр, парнесем патӑмӑр, хамӑр кӗнекесене, хамӑрӑн юрӑсене. Чӑнах та уяв питӗ хитре пулчӗ. Кӑмӑл ҫӗкленӳллӗ, пурӑнас килет, савӑнас килет. Мӗншӗн тесессӗн эпир чӗрӗ, эпир пурӑнатпӑр. Эпир паян пурӑнччӑр тесе пирӗн аттесем вӑрҫӑ хирӗнче ҫапӑҫнӑ, нумайӑшӗ пуҫӗсене хунӑ, нумайӑшӗ чӗрӗ таврӑннӑ. Кунсӑрӑн пуҫне тата нумай пулмасан эпӗ Вера Архиповӑпа тӗл пултӑм. Юлашки ҫулсенче Ҫамрӑксен хаҫатӗнче ӗҫлетӗп контрактпа. Вера Архипова хӑйӗн ашшӗ ҫинчен питӗ тӗплӗн каласа пачӗ. Хӑйӗн ачалӑхӗпе ҫыхӑнтарса ашшӗ мӗн тери маттур, ӑста ҫын пулнине каласа пачӗ. Вӑрҫӑ хирӗнче пӗтӗм паттӑрлӑхне кӑтартни ҫинчен те питӗ тӗплӗн каласа пачӗ. Ҫитес номерте Ҫамрӑксен хаҫатӗнче эсир Севастьян Михайлович кун-ҫулӗ ҫинчен вуласа пӗлме пултаратӑр. Ҫавӑн пекех вӑл 100 ҫул тултарни ҫинчен питӗ тӗплӗн, интереслӗ, хальччен пӗлмен кӑткӑс хыпарсемпе паллашма пултаратӑр. Питӗ пысӑк тав сире, сире пурне те ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Пӗр-пӗрне юратӑр, сире те юратчӑр. Чи кирли сывлӑх. Эпир сире манмастпӑр. Эсир те пире хӑвӑр пата тӗл пулусене чӗнсех тӑрӑр. Тавтапуҫ. Сӑмахсемшӗн. Ну что ж, дорогие мои, мы завершился перед Новым годом такой патриотический час. Я надеюсь, то, что сегодня произошло, это для будущего поколения, конечно, значимое событие. Они потом будут осознавать. Может, сегодня-то, может и нет. Поэтому такие мероприятия, я считаю, надо проводить почаще. Вот сегодня у нас была встреча «Связь поколений». Было молодое поколение, и, конечно, здесь присутствуют в наших орденах, медалях заслуженные наши уважаемые ветераны. Спасибо всем огромное, то, что сегодня пришли, отозвались на наше приглашение. А сейчас мы сделаем общую фотографию. Это будет исторический момент в том плане, потому что обязательно будет, конечно, фильм. А, я хотела сегодня, то, что сегодня произошло, вот эти видеофильмы, видеокадры, у нас присутствует сам, сама режиссер, это заслуженный работник культуры Зоя Аркадьевна Яковлева. Поднимитесь, пожалуйста. Вот. Слово, конечно, мы уже... Два слова. Ага. Я просто хочу сказать, что на самом деле Вера Севастьяновна Архипова делает огромнейшую такую работу, ставит памятник матери. Выпустили две книги, да? Фильмы делает про отца. Они этого заслуживают. Мы все брать должны пример у нее. Спасибо. Спасибо. Для великого примера здесь, конечно, много присутствует. Но еще раз давайте сейчас поаплодируем друг другу и сделаем исторический снимок. Прошу на сцену. На сцену, наверное, кадета. Подойдите, пожалуйста. Ҫӗнтерӳ мухтавлӑ ят, ҫӗнтерӳ хӑватлӑ ят. Такна ҫӗнтерӳшӗн юн, хӑна пуҫ пинчен миллион. Ҫӗнтерӳ, ҫӗнтерӳ, ҫӗнтерӳ. Мӗн тери чаплӑ ку пӗлтерӳ. Ҫут ҫӗклен ҫутатан хаваслан, Кӗтнӗ кун, вӑйлӑ кун, ҫитрӗ кун. Ҫӗнтерӳ вӑл тавӑру, тавӑру, чӑн тарӑлу, Чун юнашӑна ҫайми, Халӑхӑн хаяр ҫили. Ҫӗнтерӳ, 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 Мӗн тери чаплӑ ку пӗлтерӳ. Чун ҫӗклен ҫунатан хаваслан, Кӗтнӗ кун, вӑйлӑ кун, ҫитрӗ кун. Тек ан ҫунтӑр ял-хула, Тек ан пӳлччӗр мӑн ҫула. Ёҫ куҫҫуль ан юхтӑр тек, Ӳстер таврана чечек. Ҫӗнтерӳ, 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 Мӗн тери чаплӑ ку пӗлтерӳ. Чун ҫӗклен ҫунатан хаваслан, Кӗтнӗ кун, кун, ҫитрӗ кун.